Finally chini Kokborok media rokno tinini o joining manjak phaimani bagwi. Tini chini Agartala je Aguli hao, Aguli hao je tongnai Buma bodol rok, ADC amchoini voter rok, tini o jaga thansani marino hamjagwi borok buma pal khai phailaiwi tini tongma rokno pono yakarwi o bubagrani thansani lamao kwplai khlaina bagwi success khaina, aboni bagwino chwng tini oro bokno media bwskango saklaina ni hinwi chwng jak. Tamo hwnba borok agini simino joto samung bwtang tangthani kiba choba khaitini, chwng protest khaitini, hunger strike khaitini, CAB, CAA a movement rogo khaitini, Ujjayanta Palace ni rename bumung swlaina phuru rogo andolon mane khlai phaijak, protest khlai phaijak o bwrwi rokno. O tini teibo bubagrani o thansani mario bwskango phai teibo samung bwtang tangna bagwi borok tini swmai tanglai phailaijak. Tini o jaga bumung sana hwnkhe tobo belai khe kolokma, tom khai chini oro tongo 118 bumarok oro phai, oro chwngno wngkha bumung rwphaijak, jeta borok tini swmai tangkha bubagrani thansani mario borok samung khlaina hwnwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng borokno belai khe hambai ma rwo, tamoni hwnba borok ni je naharmani, je borokni je muchungmani, chwng jotono sai mano. Bwrwi bosongrok judino rakha wngkha khe dophao borok swlai tubui mano, borok change khai tubui mano. Mwnakno borok pohor tubui phai mano. Chwng nugui tongo, chini Manipur rogo, chini tai alada state North East rogo bwrwirok bwswk active role nawi, bwrwirok bwswk bwskango aguk phai borok success wng. Aboni bagwino chwng tini puito khlaio je chini bwrwirok, je chini bumarok, je bubagrani thansano naharwi je phainairok, borok agini simino choba khaijak, tabukbo obo hai kheno borok teibo kwrak khai choba khaiwi, teibo bongni tini nukjak phaimani bisingtwi teibo bwrwi tei bumarok je oro phai manju phai ko borokno bo borok o tini press conference ni through twi borok borokno koktwng rohoro. Hwnkhe borok sao teibo bumarok phai tongo, tamo khe tini jora komni bagwi tini sokle manliya. Aboni bagwino borok tini je oro phai manjak phaikhe 118 jona borok, borok kha bai khuk bai khe samung tangnai hwnwi. Hwnkhe ang tabuk koinai bongni bisingo khoroksano kisa kok narwkna bagwi. Chini Tiprasa reporter no belai belai no hambai rio, phung kwchango tang khe chini bagwi jora rimani bagwi. Chwng oro o Agartala o phaimani to jotono tongo bumarok, tophano age to buma bodol rok kwrwi, tophano chwng buma bodol khalaikha, tini chwng Maharaja no hamjagwi chwng tini buma bodol rok oro phailai jotono, hwnkhe chwng phainairok 118 jona tongo, chwng oro joto town ni borok rok mamani. Nongni bisingtwi chini je o chongmano saklai rinani chubama bagwi saboni hambai. Chwng oro buma bodol wngwi phailaikha tei chini logi chini family jotono tuna bagwi chwng kok rikha nongthani tei kha bai khuk bai chwng Maharajno hamjago tei chwng bini uansukmano hamjagwino chwng o samungno tangna hinwi kha bai khuk bai swmai tangwi chwng phailaijak oro tabuk. Erpore chwng oro je tongnairok jotono jajani para ba jajani nogo thangwi, jajani jaiti gustin thangwi chwng sawi chwng tuna bagwi ready. Hambai. Bono kisa sani. Bodol ni mung no Buma Bodol na? Buma Bodol. Buma Motha. Buma Motha se. Buma Motha da. Buma Motha. Puila no chini media chini borok rokni bagwi belai kheno hambai tei phung kwchak jotoni bagwi no. Hwnkhe ang tai oro phai manjak phani dada Ranjit tei dada Anthony no ba belai kheno hambai. Tamani hwnmale, ang tini bwrwi motha, Buma Motha hwnwi phaimani. Je Maharaja je chini Tiprasa rokno obo hai khe chini borokno mane ukunani ukuna, ukunani ukunani thumui nai je chwng bwrwi bai bwrwi kunu somoi connection kwrwi, mane jani jani paribarik somosya ni bagwi bo tongo. Bwsa bwtwi ni jwngjal wngwi chwng kuthum laimani, tini chwng oro kuthum laijak belai kheno khatungjak. Mane poroborti somoi chini yapri setani bo chwng buma rok obo hai kheno chwng kwthaui thansa khlaiwi chwng jate obo hai kheno bubagrani bagwi chwng joto din chini lakma tongsak chwng swmai ma tanglainai kok khai hai se. Chwng oro chwng bubagrano hamjakha hinwi phaima simi baiya. Nini bwkhano bo nwng bubagrano no nwng pura khulogwi nwng khiklai ma rinai je ani bwskangni yapri o ang bubagrani bagwi thwi pan mano, thangwi pan mano, chwng kintu bubagra bai tong sinai. Hwnkhe oboni bagwino ang o media ni through tei kaisa kok koinani muchungo chini buma jati bwrwi rok. Bwrwi rok kaisa songsar, kaisa buma, bihik, bwsa, bahanok wngwi se nukhungno chalogwi tongwi mano. Hwnkhe o somajno bo chwng chini Tipra somajno bo chwng kaham khe chalok twlang manani bwrwini thani khomota tongna joto bwrwini thani no hwnwi ang uansugo. Obono twi no ang chini bwrwi rokno koina muchungo para tongnai wngdi, sohoro tongnai wngdi, bwrwi rok socheton wngwi kaham uansugwi teisa bwskango agugwi chini dophano bwskango mwthangwi twlangnani bagwi agugwi phaidi hwnwi ang joto bwrwino koina muchungo. Aswk nani. Acha, age rok le norok kunu politics leader rok bai kwrwngjak tong kunu politics rok bai? Ihe, ang kunu politics bai kwrwngjak. Nwng ya mane norok bumani bodol se? Ani bumani bodol, ang to tini kwtal bodol khao, hai phano ang sai miya je ani bodolni borok rok bo ang haino kwtal wngna hwnwi tongo. Kintu chwng tini kwtal no buma bodol hwnwi actually ekdom pure chwng kwthar wngwi tini buma bodol hwnwi chwng Shivaratri ni din. Chwng ekdom din kaham nai no chwng tini bubagrano chwng join khlai phaio. Chwng bubagrano hamjakmani bagwi tini Shiv hai kheno kaham kwchwng kwthar wngwi chini bubagra ayuk logwi tongthok hwnwi chwng phaio tini malainani. Tini no buma bodol. Tini puila chwng buma bodol. Khamani. Khamani bodol chwng tini. Achaimani sal hwnwi mankha kok khe buma bodol ni. Aswk no. Mane buma bodol ni kunu president secretary amara to? President chwng secretary khe kunu chongya, chwngno Maharaj chongwi rithu hwnwi ang bishes khe Maharaj no, tini Maharaj mane oro present bo kwrwi phano, mane chini o wngkono nugwi nai bo nijeno decision khlaiwi sabono tamo chongnai bo chongwi rithu, mane Maharaj ni bodolo se chwng phaimani, bono hamjagwi phaimani, mane Maharaj no chwngno je bo daityo tongnai, bo daityo to Maharaj ni daityo, karon bo kaisa bubagra. Bo chwngno bono chwngbo chongwi rithu hwnwi ang koinai. Ang 1 minute. Tini je buma bodol je oro phaiwi Tipra Motha join khlaimani bagwi borokno puilano hambai. Tamni hinkha khe chwng jotono saimano o Tipra Motha o je bwskangni je choba je chini ADC chongmari o bwrwi rokno borom rijakha, bubagra uansugwino bwrwi rokno bo chwng borom riwino candidate rikha. Eka kai oboni bagwi sudu aguli simiya, kami amchaini bwrwi rokbo bibono jaga ang thangwi nukha, borok bo khatungjak. Eka tei kaisa kok wngkha, tini je oro join khlai phainai rokno nugwi ang belai kheno khatungkha, tamni hwnkhe borok je dress kanwi phaikha, omo wngkha chini identity. Ekai Tiprasa rokni identity tabuk porjonto chwng sanani thangkha kai bwrwi rokno twi tongkho. O chini je dress, omono chini identity hinwi chwng sinijago. O kanwa chuma baino chwng sinijago. Eka aboni bagwi je tabukni je chwng thangnani, je mwthangjaknani je chobabo, o buma song jara nogo tongnai bwsa bwtwi paileni jora phano borok kisisa somoi borok motha khlaiwi tini chini bubagrano chubanani hinwi ba bubagra bai bini logi tongnani hinwi chobani logi wngnani bagwi borok je phaimani aboni bagwi paiphlaiya hambai ma rwo borokno. Hambai jotono. Thank you, belai khe hambai. Kisa sana, sana, sana. Ai, kisa sana. Puilano sago. Wngkha ready. Hambai, Tripura hani bukung bara, mokol sikim rokno hambai. Hambai ma rwo belai khe hambai. Chwng rajano hamjagwi, rajani samung khlaimano hamjagwi, chwng Tipra Mothao tini ni simi chwng join wngkha. Agini simi join wngjak, hai phano chwng nukjagwi maya, chini bwkha dui tongo. Chwng aboni bagwi tini khe jotono nukthung, chwng Tripura hani bukung bararokno sana muchungo, no uansugwi naidi, ADC bahai khe narwknai norok obono uansukdi. ADC chwng jodi no maya hwnkhe bukung bararokni mokol chikirokni bhobishyot tamo wngnai obono kisa uansugwi no. Hambai Tipra Motharokno hambai, no ayu laudi jotono hambai. Bugra bo ayu lokthung, bo kaham tongthung. Hambai. Olo last, last. Slogan ready. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung.